Есышықәса аҵара бзианы изҵо ашкол хәыҷқәа рхы ԥыршәоит ақалақьтә амаҭәартә олимпиадаҿы. Аҵаҩцәа олимпиада ралархәра ааӡаратә ҵак ду амоуп. Избанзар, ахәыҷқәа аҵараҿы аԥызаразы агәаҳәара рнаҭоит, дыррала аицлабра иаднаԥхьалоит. Сынтәа ақалақьтә маҭәартә олимпиада иалахәын 900-ҩык рҟынӡа аҵаҩцәа. Есышықәса ашколқәа рҿы имҩаԥысуеит амаҭәартә олимпиадақәа хатәы бызшәа азыҳәаны, аматематика азыҳәан, хаҭала алагарҭатә классқәа рҿы. Уа иалахәуп ақалақь школқәа рҿы ҵара зҵо ахәыҷқәа, нас, адырра бзиақәа аазырԥшуа, нас, амаҭәар ибзиаӡаны издыруа арҵаҩцәа иалырхуеит. Ашколқәа рҿы раԥхьаӡа актәи атур аҿы имҩаԥысуеит ашколқәа рҿы олимпиадақәа амаҭәартә, нас уа аиааира згақәаз ииасуеит аҩбатәи атур ақалақьтә олимпиадақәа рахь. Нас ақалақьтә олимпиадаҿы аиааира згаз ахԥатәи атур аҵарадырра аминистрра еиҿнакаауа олимпиадахь иҳашьҭуеит, уаҟагьы аиааирақәа ргап ҳәа ҳарзыԥшуп. Иахьатәи амш азыҳәан 53-ҩык ахәыҷқәа ақалақьтә олимпиадаҿы аиааира згақәаз ҳамоуп. Абар, ихыркәшахеит аҩбатәи аетап. Олимпиадаҿы иалкаахаз ашкол хәыҷқәа ргәы хыҭ-хыҭуа иазыԥшуп рыхьӡ ҳәаны асценахь ианрыԥхьо ҳәа. Дара рзы ари раԥхьатәи иааироуп. Аҟәа ақалақь иатәу амуниципалтә усбарҭа аҵарадырра анапхгара аиҳабы Асҭанда Ҭаркьыл ибзиаӡаны зхы аазырԥшыз ахәыҷқәа дрыдныҳәало иазгәалҭеит, дара шракәу уаҵәтәи ҳԥеиԥш знапы иану. Абар, иахьатәи аныҳәа анаҩс ҳара иҳамоуп ахԥатәи ахәҭа. Ахԥатәи аетап аҵара аминистрра имҩаԥнаго олимпиадаҿы сара сгәы иаанагоит, ҳара ҳдырԥхашьарым арҭ аҵаҩцәа, идырԥхашьарым рышкол, идырԥхашьарым рырҵаҩцәа, рҭаацәа. Имариаӡам ари аус ахәыҷқәа рзыҳәан, избанзар ахәыҷы ихшыҩ, идырра, ихәыцра иеиуеиԥшым ганрацәала дазыҟаҵаны, аҽазыҟаҵарақәа раамышьҭахь ахәыҷы игәы хыҭ-хыҭуа раԥхьа акәны олимпиада ихы алаирхәоит. Изеиӷьаҳшьап ахԥатәи атур аҿын ақәҿиарақәа. Ишәзеиӷьаҳшьоит аҭаацәа зегьы агәалаҟазаара бзиа. Олимпиада иалахәыз аԥшьбатәи акласс аҵаҩцәа рдыррақәа ԥыршәон дара рхатәы аԥсуа, аурыс, аерман бызшәақәа рыла. Дара рыдҵақәа рынагӡашьа ахәшьара арҭон акомиссиа алахәылацәа. Араҟа иҳәатәуп ишыҟоу аҵаҩцәа ҩ-маҭәарк рзы олимпиадаҿы иаиааиз. Ахәыҷқәа хаҭалатәи ҳаиҿцәажәараан иԥхашьаны мап ҳцәыркит, аха рҩызцәа ирылагыланы ҭабуп ҳәа рарҳәеит аџьабаа рыдызбалаз рырҵаҩцәа. Сара исыхьӡуп Барцыц Нестор. Сара сгәы иаанагомызт арҭ рыҩбагьы олимпиадақәа саиааиуеит ҳәа. Шьҭа аинтерес скит, ахԥатәигьы саиааир сҭахуп. Аԥсуа бызшәа сани саби рбызшәоуп. Сшыхәыҷыз инаркны аԥсышәала сцәажәоит. Раԥхьатәи сырҵаҩы Лариса Сырбиԥҳа Басариа лоуп. Уи анбан исзырбаз, исзырҵаз. Спасибо огромное всем учителям за то, что дали нам возможность раскрыть наши способности, наши таланты. И отдельное большое спасибо моей классной руководительнице Виктории Владимировне. Мы очень рады, то, что мы выиграли, и надеемся, что мы ещё раз когда-нибудь выиграем такую же олимпиаду. Я хотела бы поблагодарить свою классную учительницу Викторию Владимировну Ковая за то, что она нам дала столько знаний. Хочу поблагодарить своих родителей и пожелать всем тем, кто прошли в республиканскую олимпиаду, удачи. Я хочу поблагодарить Викторию Гурамовну за то, что она помогла раскрыть мне свой потенциал. Хочу поблагодарить всех тех, кто вложил в меня не только ум, но и кусочек своей души. Аҵаҩцәа амаҭәартә олимпиада ақалақьтә тур ибзианы разыҟаҵаразы аҳаҭыртә бӷьыцқәа иара убас иранашьан алагарҭатә классқәа рырҵаҩцәа. Иахьа ныҳәоуп ахәыҷқәа шәзын, избан акәзар, раԥхьаӡа акәын ахәыҷқәа асценахь инцәырҵны аҳамҭақәа анрырҭо, дара ракәым, ҳаргьы ҳақәра шнеихьоугьы ҳаақыџьқыџьит хәыҷӡак. Ари даараӡа шьаҿа дук ҟашәҵеит ҳәа сгәы иаанагоит ахәыҷқәа, аҵара ду ашҟа. Ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа, агәабзиара, агәамч, шәҭаацәеи шәареи шәеигымкәа, еснагь илашаӡа амра шәхалашо, аҭынчра Аԥсны иҟало, шәара изызҳауа аҿар, шәара шәоуп ҳара иахьа ҳа ҳзықәгәыӷуа. Сгәы иаанагоит, абас еиԥш иҟоу ақәҿиарақәа ааҳаԥшуа ҳалагар, наҟ-наҟгьы ҳАԥсны шәаҵеицәа иашацәан шәҟалоит ҳәа. Ажәа рыман иара убас аиааира згаз ахәыҷқәа рҭаацәа. Ахәыҷқәа зегьы ирзеиӷьасшьар сҭахуп аманшәалара русқәа рҿы. Абҩызцәа олимпиадақәа ргәы шьҭнахуеит, аԥхьаҟагьы еиҳа аҵара рҵо иргәаԥхо иҟалоит. Аԥхьаӡа инаргылан иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп аҭаацәарақәа, избанзар уаоуп аԥхьаӡа иахьалаго аҵара ус, насгьы арҵаҩцәа зегьы аџьабаа дуӡӡа ирбо, уи даараӡа ҳәара зҭахым, имариам усуп, аха гәык-ԥсык ала аус рыдырулоит, убри азоуп аиааирақәагь зырго ахәыҷқәа. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит зегьы абра еизаз. Сегодня все дети большие молодцы. Здесь собрались, ну, не будем скромничать, лучшие из лучших. Дай Бог вам успехов, дай Бог вам здоровья, чтобы также всё в вашей жизни складывалось успешно, как вот эта городская олимпиада. И, конечно же, мы ждём от вас таких же результатов в республиканской олимпиаде. Олимпиада зхы алазырхәыз аиҳабыратә классқәа рҵаҩцәа рахьтә 184-ҩык аиааира ргеит. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы 23-ҩык ҩ-маҭәарк рхырхарҭала. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.